Jadi mah sanak, iko lah Bang Amris Arifin sanak, penyanyi madu sanak. Madu, madu. Baitu ado lagu Ratuak Urang Tuo kan mah. Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Nah, baitu ah. Jadi ka awak tanyo kini ko mah. Bang Amris. Abang kan lah lamo masuak di dunia entertain ko mah. Iya. Jadi seniman ko lah lamo ya, Bang, dak? Yang agak bergelora, kadang-kadang abang di Jakarta agak bergelora ya, Bang, tu. Nah, lagu-lagu dangdut abang banyak populer kan? Insya Allah. Jadi wak tanyo mah, sia urang nan mambawo abang rekaman pertamo sekali? Ha, itu pertanyaan yang bagus. Yang pertamo kali mambawa rekaman itu Zalmon dengan Edi Cotok. Oh, Om Zalmon samo Om Cotok ruponyo yo. Di studio ma abang masuak? Sinar Padang Record. Sinar Padang Record tu siapo tu? Pak Haji? Pak Haji Yuskal. Pak Haji Yuskal. Oh, abak dari Bang Benny, ya, laki Kak Ria Amelia yo. Nah, lo tu Minang Record tu. Oh, tu Minang Record tu. Oh, beda, eh. Beda lah. Samo-samo pakai rekor, ya. Rekor, rekor, oh, rekor belakang sajo. Itu, ya, ya. Jadi, Bang masuak di dunia entertain ko dari tahun bara ko, Bang? Rekaman pertamo kali 95. 95, ya. Lagu pertamonyo tu Ratok Pasaman. Tapi judulnyo dulu ndak Ratok Pasaman tu doh. Ganjua Lah Suruik. Ganjua Lah Suruik judul dulu, ya. Ado lah sabalun tu Dendang Pasaman lo judul munyi kaba, eh. Ado lo. Oh, dak ado dah? Ado doh. Kecek Om Sasir Pulung ado tu judul, eh? Ado doh, sabik Om Sasir Pulung tu. Padang Otai, ya. Padang Otai. Jadi, abang, kalau umua kini lah bara, Bang? Tau, kini tanggal 25 Maret bisuak. Kini tanggal bara ni ko? 22. Ya. Tanggal 25 Maret, 53. Berarti lah 53 umua Bang Amris Arifin sanak. Berarti kalau suku, Bang? Caniago. Kalau suku, Bang, Caniago? Ayalah, sasuku bana awak jo, Bang. Sasuku bana awak jo, Bang, kiro. Sasuku awak kiro, ya. Ndak tantu raso mamak awak ko kiro dah. Jadi kalau kampuang, Bang? Sintoga, Toboh Gadang. Oh, Sintoga, Toboh Gadang, Pariaman mah, yo? Iya, Padang Pariaman. Oh, berarti asli Pariaman juo, Bang, yo? Onde mande. Berarti, Bang, salamo ko abang standby di Jakarta, yo, Bang? Jakarta. Baitu mah, yo. Oh, kalau anak lah bara urang, Bang? Sorang. Sorang anak, Bang, yo. Onde. Bini je nan tanyoan, bini sorang nan jalai. Oh, bini sorang nan jalai, yo. Yo, yo, yo. Jadi, mah sanak, Bang Amris Arifin ko sanak, senior kito sanak, penyanyi madu dulu mah sanak. Urangnyo sangaik baik sakali dan sangaik ganteng sakali sanak. Iyo. Iko lutuik ko emang model iko ko, Bang? Emang model iko tak? Iyo. Kalau di model iko tu payah nyo. Batik lah model iko tadi. Anu, anu, lebih akrab gitu kan. Iyo. Oke. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak nan masih kangen samo Bang Amris Arifin, ako lah model baliau kini ko. Jadi kini sepatah kata dan dua patah kata atau selanjutnyo kata-katanyo terserah Bang Amris lah. Apo untuk dunsanak-dunsanak kito nan rindu jo Bang Amris, apo yang nio Bang Amris sampaikan gitu ah. Ya, mudah-mudahan karya-karya Amris bisa ditarimo. Mudah-mudahan Amris sehat, dunsanak-dunsanak sehat. Amin. Bisa kalau ingin maundang, silakan kontak ko ponakan awak. Silakan kontak awak Bajuruyek. Berarti ucapan terima kasih untuk penonton banyak, Bang, nan salamo mengikuti abang salamo ko, nan sayang jo abang salamo ko, apo ucapan terima kasih, Bang? Terima kasih banyak yang lah mendoakan. Sehingga Amris sampai saat detik dari 95 lah 2025 lo kini lah bara tahun itu. Yo, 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 yo. Masih alhamdulillah masih bisa berkarir sampai kini berkat doa dunsanak kasadonyo. Iyo, iyo. Tanpa dunsanak Amris ndak ado apo-apo. Batua, batua, batua. Oke lah. Sehat selalu buat Bang Amris. Amin. Amris Arifin. Amin. Apo lagunyo di pertengahan itu, Bang? Yang Ratok Urang Tuo tu, Bang? Jikok dak dapek, ya, anak nan nunana. Anak dulako. Baa caro, Bang? Lupo lo, Kak, kalau manyanyi model itu. Baa caro tu? Nyampang kok dapek. Anak nan durako. Nyampang kok dapek anak nan durako, nasib kasih ya onde mak ka dikadukan. Ya. Yo sadiah, tu sadiah lagu tu, mangingek awak untuk baa awak dari tuo awak gitu ah. Lah sasak angok dek mandaki kan. Jadi, intinyo awak sebagai anak harus berbakti ka samo orang tuo. Nah. Karena orang tuo tu segalo-galonyo puncak kesuksesan awak. Oh, betul. Amin, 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 amin. Oke lah, Bang Amris. Terima kasih, Bang Amris. Sehat selalu, Bang Amris, ya. Sama-sama. Assalamualaikum, jo dunsanak nan manonton. Komen lah nan elok-elok tu Bang Amriz Arifin jo sanak. Nan rindu jo Bang Amriz Arifin. Tunggu karya berikutnya. Tunggu karya berikutnya. Oke? Oke. Assalamualaikum. Warahmatullahi.